Ipakit me kekami ing sasabuang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan mi ing kalamnan at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mula ning nobena, uli ning tanda Santa Cruz, karing masaba kekami, kabus mu kami. Nga muna keni, O Espiritu Santo, aktangan mu king sala mu ding pusu ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning malasinta mu. Itubud me ing kekang Espiritu ban dumatun ing sablang nanu. At ibayu meng mabilug a yatu. Panalangin. O Dios a pepasala king sala ning Espiritu Santo, ilugud mu pu kekami king agagna mu rin ing mal a Espiritu kekami, ing mabiasa keng dapat king matulid, at mitutula ke king e mu nanung ligaya na, king uli nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan, nung menatiling minuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala, layun kung isakwil ing sablang makauli king dapat a e mayap. Ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku, manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulaga nang bunga ning mal a pamilas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil. Pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at ikapandatila kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miriktan kasalanan, at ibat na ketang kamumulan a kisap, malinang kang alang ditakmang dungis. O maligayang Birhen a mitmu king grasya, at Indu ning kakung Dios, Ari ding angeles ampon santos, king mitmung kapakumbaban, sasamban da ka at gagalang, anting Indu ning mengabus kaku. Aging bista't Dios ya, tiru na ku king masampat a binang alimbawa ning sinta na. Ing kagalangan ampong kapurian a sukat kung yayain keka. Uli niti, panigapu ku pu keka ing pandalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting nobena. Ika pin pu, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe a kanlungan ding palpikasalang mibabalik a lub. At king uli na niti, matulid ping binaing payampun kung dumurup keka, ampat ikang Indu ring pakalulu. E mu malyaring ikalunis iti king kalukan ku. Ika pu, kaybat nang Jesus ing mabilug kung kapanaligan, king uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Papagindapatan mu kung matunggi anak mu. Ban king lubus a kapanaligan, ayagas ku naman keka, O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Ya nasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Inasa. Panalangin ning katlung aldo. O kakamal-kamalan a bulaklak ning kalinisan, Mariang mapamakalulu, makitutula ku pu keka, a king pangapalyari mung tau, migtagumpe kang mitmung kaligayan king mabilug a impyernu, at kigli kang e miriktan king dungis ning manang kasalanan. Pasalamat ku't pupuru king Malasantisima Trinidad, king mabilug kung pusu, at uli ning pamagkalam na keka keting e mu nanung grasya, at panagapu ku pu keka king luguran mu kung tepangan a ipanlupig ku king sablang pilait na't lalang ning lilung kasalang. At ibaya ing mimusinglan king kaladua ku king kasalanan. Ginu kung nuan a Birhen, e mu ku sa kakawangan kapilan man. At king uli ning mayupayang pamamilatan mu, manyaul ku sa kapilan man karing masangil a kagaga ning kekang alang anggang pangayabus. Yanasa. Ing Litanya ning Birhen Maria. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Panalangin mu kami. Santang Indu ning Dios. Panalangin mu kami. Santang Birhen de Birhenes. Panalangin mu kami. Indu nang Kristo. Panalangin mu kami. Indu nang Divina Gracia. Panalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Panalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Panalangin mu kami. Indung alang keyumanan. Panalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Panalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Indung kairug-irug. Panalangin mu kami. Indung makapagmulala. Panalangin mu kami. Indu ning masampat a usu. Panalangin mu kami. Miglalang. Panalangin mu kami. Indu ning mengabus. Panalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Panalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Panalangin mu kami. Birhen a sukat ibantuk. Panalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Panalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Panalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Panalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Panalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Panalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Panalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Panalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal. Panalangin mu kami. Lulanan ning makamal a debosyon. Panalangin mu kami. Rosang ipaisip a ulaga. Panalangin mu kami. Tore nang David. Panalangin mu kami. Toreng marfil. Panalangin mu kami. Bale gintu. Panalangin mu kami. Gaba ning tipan. Panalangin mu kami. Pasbul ning banua. Panalangin mu kami. Tala ning munag. Panalangin mu kami. Kamasmas ning salunan. Panalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan. Panalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Panalangin mu kami. Apanampun karing Kristianos. Panalangin mu kami. Reyna ding Angeles. Panalangin mu kami. Reyna ding Patriarkas. Panalangin mu kami. Reyna ding Propetas. Panalangin mu kami. Reyna ding Apostoles. Panalangin mu kami. Reyna ding Martires. Panalangin mu kami. Reyna ding Kompesores. Panalangin mu kami. Reyna ding Birhenes. Panalangin mu kami. Reyna ding sablang santos. Santos. Panalangin mu kami. Renang e mengasna king kasalanan a mana. Panalangin mu kami. Renang miuli banua kaladua't katawan. Panalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kapurian, Mariang pawing kalinangan. Mariang pawing leguan. E ka ke akitan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ikang kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Papamilatan mu ke king Ginu ming Jesucristo. Birhen kang e mimusingan. Birhen kang e mimusingan, ditman king pangapalyari mung tau. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mung beit me ing Anak na. Panalangin, O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangapalyari nang tau ning kawagas-wagasan a Birhen, mitangka kang mangaintulid a pakasautatan ning bugtung a Anak mu, panigapu mi pu keka, king anti ning pepasublian mu ne mang e miritkan king nanumang dungis, alang-alang king makatalagang kamatayan na ning mal mung Anak. Pagkalam mu ne man sa pu kekami, king uli ning pamamilatan na, ing makapakiagum ke keka, kaybat ming melinis at alang sala, ditmu man, king uli na mu ning Jesucristo a Ginu mi, ya nasa. O Dios a manibalat kukumkum karing anggang tau, maligtan me sa pu karing mata mung mapamakalulu, ing alipan mung i Papa Benedicto, a inalal mung pastor a mimirar king mabilug a kabinyagan, pag-amu-amu mi keka ing luguran meng grasya, ba nong apagasnawan king amanu at mayap a alimbawa, ring panibatan na, ba yang panibalan na, ba yang miras king sadsara ning bie alang angga, kambe ra ding obehas a peniwala mu keya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat ika mu ing panibatan na ning pakalulu, ulindanan mu sa pu ing panalangin ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampon pakalulu, manga ipanabang mu kekami ing kayaduanan mi keka, alang-alang kang Jesucristo a Ginu mi, ya nasa. Kagalayan king kalinis-linisan a pangagli nang Mariang kasantu-santusan. O Birhen a lusu kasari king yumu, mitmung kalinisan, sadsad a leguan mu, isapalala na ning siwala ku ing minlungan palad a pangapalyari mu. O sadsad king linis mambang asusena, masamyung bulaklak king banglu minlunga. Bukud a e miriktan king dungis ning sala, ibat na king kisap a pangapalyari mu. O kalinisan a makapagmulala, ing leguat mu't sampat e ya malimbawa. Kekang kalinangan keting yatu, alang maustang meyakit a akabas mu sa. O ala yang maslag a sari king linang, tula na't saya ning meto sikluban. Ning maslag a aldo tune katuliran, king ganap a sala mipaimalanan. O maslag a aldo manalumpakan, matas nang tronu keng kaugtuan. O lusuk king yumu keyang kaligayan, mapalad ang siudad ning Dios San Juan. O maslag a tala maningning matindag, maulang pamuti at panagwala, ning firmamentong misadsad king matas, dininan mata ku keka ko tatangad. O misna king linis, malino salamin, sala ning banua ala ditman kulimlim. Atatalastas ku ining kebaban, piyung atangalan ku ing linang mu't ningning. Karing e pabilang a kalam ning banua, malugud mung pusu tune sisimpan na. Dakayanan me sa Ginu, dinan mu ya, ining alang palad a magkanlung keka. Bulan ka mu waring malagung makaslag, sulung tukyan daretang maglayag. Nung mikelangan na karelang panlakad, maging giyaring rang pupus ba ping e milinsad. King aslag mu't sala, suluan mu ku, Ginu. Ba kung e malili kening pake ku. Ika taliwa ing mantabe kaku. Dalan a matulid, bang e milisya ku. Daun, kanunuanan a Indu, kalinis-linisan a Birhen, maligayang Reyna ning yatu't banua, ipakilala mu pu, Ginu mi, manga ipatangal ing saup mu, karing anggang dururup lalapit keka. Kalinis-linisan a Birhen Maria, panalangin mu kami. Ba keng mangaintulid magkamit king pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, pigkaluban me pung pematulan ing yatu, ipanigapu mi pu king kapamilatan na ning Birhen Mariang Indu na, ing apakirasan mi sang nabangnan king ligaya ning bie alang kapupusan, king uli na mu ring Jesucristo ing Ginu mi, ya nasa. Indung alang musing king kekang aus, arap ning altar mu, niyu ke dururu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lungkut at tuksu, king tula at dusa, ikang lapitan mi, e ke pin sumala. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu. Pangadyan taya ing nobenang datila king Indu ning Alang Anggang Saup. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya ban saming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na ban parangalan taya, at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan tamu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan, mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka, mapamakalulung Ibpa. Patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak kasalanan mi. Aduan mi pakaluluan mu kami. Mibibie ke sana kapilan man antimong tune mung anak a tapat. Mariang alang dungis, tala ning munag, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios sana ikeng pakaluluan, panwalu mu ke sa Indu ming malam, saupan mu kami, anggaman kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak. Ngeni aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan. Pamisan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus antimo ing divinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, dinan meng isipan, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnovena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong magingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut. Maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyun mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana't pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipinabala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngan masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning Alang Anggang Saup, Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning Alang Anggang Saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magsadya kami antimo ika king panyatang nang Kristo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikikaluguran king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibadian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari, lalung-lalu na ing kekeng kura paroko, i Among May. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a kabokasyunes king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanu mang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios, yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karenan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atsu king kapayapan at pamikikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanu mang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling. Virgen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia, Indu ra kanu mang alang anggang saup. Ngening mengapnu la king lugud keka ring pusu mi, Tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisyan para karing kasalanan mi, ampon katapatan karing pangakung gewa mi inyang mengabinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita kapilan man daptan mi ing kaburian ning Ibpang atsu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi ya lalu ing Dios, at mibie-bie kami e para king sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu, at ban akit mi at suyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano, ban kanita king pamagtagulaling mi keka, king bie at kamatayan, akayabe mi ing dibinung Anak mu, manggaman kapilan. Amen. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu mu ing aduan mu? Aliwa ing bandi ning yatu, ya ning tulang ku, ku paso. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king malat. Ipakit me ing anak mu, a nung nu ku misadsado. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka. Metula ing Ibpa, king iya ampon ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami, at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piako mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mu keng pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing detang sananggang ating kapanamdaman pauli ning sakit. Akilala ra king makabiling la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pakabus ning yatu. Amen. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan. King mipnung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Hail Mary, full of grace. A migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipnung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da Risita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Gloria Matic, Romana Rublico, Carlota Dizon Gugulan, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Ether Monique Celso, Jennifer Martinez, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king aldo dang kebaitan, para king 14th birthday nang Maria Alessandra Galura, Carlo Henson, at Alma David. Para king safe travel nang Arturo Matic Jr., para king quick recovery da ri Aldrey Louis Pineda at Leslie Pineda. Para king complete healing nang Francis Kate Clave. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king second death anniversary nang Orlando Alto Garcia at para king death anniversary nang Pablo. Para king kaladua da di Leonor, Noli Sr., Edwin, Antonio, Restituto, Carmelita, Florencia, Alexander, Noralita, Benigno, Carmela Vera, Lydia, Ernesto, Teresita, Ruby, Oscar, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Atyu tana pu ngeni king Miyerkules ning mumuna nang Domingo ning Adbyento. Antifona: Ing Ginu datang ya at e ya mayantala. Munye yang kamasalan king sablang bage makalihim at ipakilala na ing keyang sarili karing sablang bansa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kaniting panaun ning Adbyento, kekatamu yang isundu ing kekatamung debosyun king Indu ning alang anggang saup, at pagmasusyan taya naman ing kapagsadyan para king kafiesta na ning Inmaculada Concepcion. Ba tangan pu maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipanigapu mi ing isadya mu sana ring pusu ming tanggap kang Kristo, potang datang yang mitmung ligaya. Makapakirake na ke man sana king bangketi karin banua, a nung nu ya mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Keting bunduk ning Sion, ing Ginung mayupaya misadya yang metung a bangketi para karing sablang bansa keti king yatu. Bangketi ning pekamanyaman a pamangan at mangamaldiling alak. Keti na biglang ipawi ing lulam na ning lungkut a malambat nang tatakap karing sablang bansa. Sintangan na ning lubus ning Ginung Dios ing kamatayan. Pulisan na ing lua ning balang metung, at ilako na ing kamarinayan a daralan na ning keyang balen king mabilug a yatu. Ing magsalita kaniti, ya ing Ginu. Potang iti mapalyari na, ing balang metung sabian na, "Ya ing kekaming Dios, binili mi ing kapanaligan mi keya at linigtas na kami." Ya ing Ginu, binili mi ing kapanaligan mi keya at matula kami ngeni ampon masaya, uling linigtas na kami. Ipamingwa ne ning Ginu ing bunduk ning Sion. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku. King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. King makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Misasadya yang pamangan arapan ku king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Pawang ing kayapan at lugud ilang mamantabe kanaku kabang mabie ku, at king bale ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ing Ginu atula na katamu kapamilatan ning keyang batas. Ya ing kekatamung ari at talapagligtas. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus memebe ya king dagat na ning Galilea. Minukyat ya king metung a talimunduk at saka ya linukluk. Ding tutung dakal a tau minta la keya, darala ro keya ring pile, baldadu, bulag, pipi, at ding aliwa pang makisakit. Binili ro king arapan nang Jesus at pepakayapan na la. Mengapamulala la ring tau, panakit da karing piping magsalita, ring baldadu kinayap la, ring pile makalakad la, at ding bulag mengasala la mata. At pinuri re ing Dios. Inaus nong Jesus lumapit keya ring alagad na at ngana, Malulunus ku kareng taung deti, atlu nong aldo kayabe ku ngeni at ala nong apangan. E ko buring palakwan danupan, magkang mangalyu la king dalan. Kitang da keya ring alagad na, Nukarin tamu ku mang sapat a pamangan keti king disyerto para pakanan la ring anti kareting karakal a tau? Pilan la pa ring kekayung tinape? nganang kinutang Jesus karela. Pitu la pa, ngarang mekibat, at mapilan a yasan a mangalati. Pepaluklukan nong Jesus ding tau king gabun. Kinua no ring pitung tinape ampon ding asan at kaybat nang pepasalamat king Dios, pemirasu no ring tinape at asan at binye no karing alagad. Ding alagad pemye ro karing tau. Mengan la ring sabla at kinabsi la. At inyang tinipun do ring alagad ding pira-pirasung mengatagan, pitu lang kaing ding akatbu ra. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun mu naman pu, Among. O ini pu ing misa tung ferial king panaun na ning Adviento. Kalupa na pu anyang Domingo, biklat taya ing Adviento, yapin ing pamanenaya, ne pu. Ayan, makasindi ya ing mumunang kandila na ning kekatamung Advent wreath. Umpisa na ne ning kekatamung pamanenaya. Pero nanung klasing pamanenaya? Kabud tana mu manenaya, ngaku pin kalupa nang Juan Tamad, aya ning bayabas, panayan ya mung manakbag. E wari pu atin tamung dimdam a kasebian, maralas teng gagamitan ini, "Don't just wait for it to happen. Make it happen," ngana. E me kabud panenayan datang, nune kimut ka bayang datang. Antimo pu ing kekatang mumunang pamamasa, aro i Isaias, karakal na pu sinabing mangasanting tungkul king balen ning Israel, keta king bunduk ning Sion, a nung nukarin sabian na, maging yang bansa a pekamanyaman a pamangan at mangamal diling alak, ngana. Keti biglang ipaw ing lulam na ning lungkut at malambat na nang tatakap karing sablang bansa. Sintingan na ning lubus Ginung Dios, sintanganan na ing kamatayan, ngana. Bakit? These are anticipations. Balamu mo pu, maninap yang makagising i Isaias. Uling o ining buri nang kamtan na ning keyang balen. Pero, e ya mu kabud migsalita i Isaias at kaybat, panayan tang datang, gawa na ning Ginu. Ali, he made it happen. Especially keng ebanghelyu tamu ngeni, ing Ginu tang Jesucristo. Mangapamulala ku pin pu kabang babasan ke, menik ya keng metung a talimunduk ngana o kabunduk-bundukan. King pamamanik na karin, ninu reng tinuki? Bulag. Nanya mituki? Bulag. Keta king buntuk ne pu, baldado ngana ne pu. Detang gana-ganang baldado, detang keta king, ang sinabi na kene, baldado, kaybat deng mialiwa pa, pepakayapa na la ngan. At mialiwa pang makisakit, makananu lang mituki kaya? Buri nang sabian, agyang ketang pamagkasakit da, migkapilit lang minukyat ketang bunduk a ita, migkapilit lang tuki king Ginu tang Jesucristo. Kaluguran kung kapatad, e la kabud menenayan nune kinimut la, bang kanita ing panenayan da, mipagkalub karela. O yan mu naman ing hamun king balang metung kekatamu, bisa ka alimbawang ika masanting a pamibie-bie, ika anting kayanakan, e me kabud panenayan, keng 2030, mag-graduate na ku. Kabud na ka mag-graduate. Ali, panigobran me, wari, mag-aral kang masalese, bang kanita, potang datang ita, gewa mu ing sabla, you made it happen na ika, o yan, professional na ka, at magagawa mu na ing buri mung gawan. Makanyan mu naman kekatamu. Alimbawa, pane tang lalawen ngeni, ay, bansang Pilipinas, ala neng pag-asa, Diyos ko. Kaya lawen mu rening presidential wannabes, ninu ngan deni, nga mu, ninung pilinan ku kareni? Kahit pa magsalita, alang isa, ngara ne pu, ninu ing pilinan mu kareti? Pero, you make it happen. No matter how small it is, metung yang boto nga tamu, pero e me sasayangnan tang metung mung boto nga ita. Pakaisipan me, pakanamnaman me, pakasurian me, uling pota kening metung mung boto nga ini karin ya makasalale ing kinabukasan na ning kekatang bansa. At kita mu ngan ngening magmula ne naman ing Adviento, metung a bayung panaun, nanu ing buri tamung maganap keng bie tamu? Nanu ing panenayan tamu pa anting Kristianu king kekatang kasalpantayanan? Siyempre, buri ta ngan mipalapit keng Apung Ginu. Buri tamu mika mas malalam tamung relasyun king Dios. E nya kabud datang ita. You make it happen, ngana pin, gawan mu ngan ing anggang agyu mu, bang kanita, akamtan me ing buri mung panikwanan keng bie. Keng pung ebanghelyo dimdam taya naman, neng kai what you have, dibut ya mu, ditak ya mu, sigurado kulang ya yan. Limang tinape, aduang asan, ne pu. Makananu lang managyu ren? Ali la. Pero when you offer them to God, potang dinaun mu la keng Apung Ginu, aya nang bala, neng kai mangapamulala ka, pakananu ring kekaldan, bandang tauli, atin pang sobra. O yan ing lugud na at pakamal ning Dios. Ngening atsu ta king panaun ning Adviento, wa, manenaya tamu. Pero e tamu mu kabud manenaya, kimut tamu, manigobra tamu, bang kanita itang panenayan tamu, tune yang datang. Everything that we have, itang atsu kekatamu, neng kai dimut mu, neng kai kulang man, pero idaun mu king Apung Ginu. Mangapamulala ka, sapat na, e mu sapat, sobra-sobra pa. Amen. Kapatad, ibuklat tala ring kekatamung kaisipan at pusu at manalangin tamung taimtim king Dios. Nga tangan pung manigapu keya, Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Para king Santa Iglesia, palagi ya sana makayaus pansin at manatiling makayagyag a waga at tanda king pamaglapit king kayarian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Para karing mayalipit, atuklasan da sa ing sikanan king pamanalig da king daratang a pamanatul. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, kapilan man sa e ra kakalingwan king misan a aldo, munye lang kwenta king karelang pamamahala. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Para kekatang ngan, bustan tamung mayatul ta ngeni king sakramentu ning pamakisut, ban e ta mipahamak king daratang a tauling pamanukum, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Ili no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun a bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Ngeni aduan tamu ing salitang kapagnasan. Ginu, balikdan meng mitmung lugud iting kapulungan a makatipun keti ban munye kapurian keka. Akit mi ya sana kaniting kapagmasusyan ing larawan ning tula at ligayang daratang. Iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang iting ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patanat a daun king kekang ikarangal, at tune yang maging Eukaristia ning kekaming kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua neng tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Antifona. Ing Ginung Dios daratang ya ban sumakup kambe ning upaya, at ding sablang mata akit da ing kaligtasan ning kekatang Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iting sagradung misteryu ning katawan at daya ning Ginu a mitatag ban sumaup kekami, wasan na ke sanang karing kasalanan mi at isadia para king daratang nang kafiestan ning Anak mu, a mabibie at magari kambe mu mangga man king alang angga. Amen. Paganaka pu king daratang a Biyernes, First Friday, anya abak ya pu ing misa tamu, magmula tamu king Ora Santa, panimunan da reng apostolado ning panalangin, alas 6 ning abak, kaybat tuki ya pu ing banal a misang alas 7. Ya na naman pu ing katataulian a pamagpakumpisal ku angga nang bayu magpasku, ne pu. Kaybat na la ning Pasku ing tutuking pamangumpisal. Ne, retang bisang mangumpisal, sana pu datang na kayu keng Biyernes, alas 6 anggang alas 7. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, paratangan taya ing Ginu. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan. Mayap a sisilim mu naman pu.